Batuk region. Sahabat lansia, diabetesi. Perubahan cuaca membuat kita rentan terserang batuk, pilek, atau flu. Salah satu yang berbahaya adalah batuk rejan atau pertusis. Infeksi bakteri Bordetella pertussis yang menimbulkan batuk panjang dan berulang pada lansia dengan diabetes. Kadar gula darah tinggi dapat merusak pembuluh darah dan melemahkan sistem imun. Akibatnya, tubuh sulit melawan infeksi sehingga batuk rejan bisa berkepanjangan dan berisiko memicu pneumonia. Pencegahan terbaik adalah vaksin TDAP serta konsultasi rutin dengan dokter untuk penanganan tepat. Apakah sahabat pernah mengalami batuk yang tak kunjung sembuh? Ceritakan di komentar. Dan mari bagikan video ini agar semakin banyak yang peduli akan pentingnya vaksinasi.